Apolisi amanga Frederick Bire Malata. Yemweyo ndithu Bire Malata amene mumakhala mukumvera nthawi zina maaudio ake, nthawi zina amajambula mavidiyo kumakamba zambiri zodzudzula kuying'alula. Mukudziwa activist amatero omenyera maufulu nzake uja wa Agape Khombe amakhala kumapanga limodzi ndi Agape Khombe nthawi ina yake akuti wamangidwa tuye ku Lilongwe kumeneko. Tingofotokoza bwinobwino eti mama wa lero malipoti amene atuluka ndionena kuti mama wa liroli Frederick Bire Malata zatsimikizidwa ndi Alaelo Zintembo amene amayankhulira polisi kuno ku Malawi kunena kuti no amumanga ndipono akumusunga kulingadzi police station. Ndi kulingadzi paja mukudziwa police station yotchuka kwambiri imeneyi ili ndekuti no ku Lilongwe kumeneko. Kwafunsoni mwamanga pa zifukwa zotani sakulula zifukwa pakana panopa zimene ammangira mlandu umene wapalamula kumano tsopano kwafunsana anzake aja nanga simudziwa anthu oti ndi anseko imodzi amati awa ndi anseko yangawa. Kwafunsa ndekuti amuseko yakewo akuiphedula kuti noti ammangati fana kuti amene amatukwana munthu pa social media atu akuti is cyber jani ka cyber ka bullying ka cyber security issues yeti tisanoti security koma cyber bullying cyber crime mawake ndamina mali cyber crime akuti amumanga pa zifukwa zonena kuti iyeyo anayima pa social media anthu kumapezeka zonena kuti no kumatukwana kunyozesa poso wena ake pamenepo ndena ake nkumakambori ndani akuti tu ndi nduna ina yake yoti tisati nduna koma akuti no government official munthu onena kuti ndi wamphamvu ndithu kubomako ali ndi udindo ndithu kaya nduna kaya ndikudzani kaya komano amagwira ntchito kubomako ndipo ndi wamphamvu ndithu kubomako kaya dzina lake limayipitsidwa ndiye Bire Malata ndi akuyipitsa dzina lake kumonyoza pa social media kena kwapezeka zonoti munthu uja wakasuma ndiye kuti aotu basi ndikupezeka kuti nkumangidwa chifukwa chake ndi chimenezo ndithu. Komatu tikunena zonena kuti izizi ndi zimene aphedula amuseko yake anzake amene amayenda naye Bire Malatayo. Kumana akakhala polisi ndesa nakambe zina chichonse pa nkhani ya mlandu omwe iyeyo wapalamula eti ndipo tino wangomangidwa cha kumama wako wijono kuti amusunga kumeneko nthawi yotali bwanji nanga mlandu wakhala akuphedula nthawi yanji komano tingagwire zimenezo kuchoka ndekuti kwa seko ya Bire Malata apolisi so akabweretsa zawonso ndeti ngati ngakhale advantage imene zabwera ndikupatsana update kuti no zikuyenda motere khala ngati akuti mlandu wake ndomwe uja kapena ayi koma mazuwa bendi zoti no ngati kuti ndamuseko yake ndete nganene chani seko yako ndi seko yako amakhala ndi kuti no akuziwa zimene akuyankhula mwaphedulirana ukoko kumbaliko kuti abweratu zanditengatu kapena mwina kayawauza kanda ndakazi ake mwauza kuti anditengera nkhani zake zakuti zidzatu ndi zili motero ndithudi. What can we say about this? Munthu ukaphwanya malamulo ndi kuti umayenera ndithu kumane ndi lamulo ndithu eti lamulo lijali lili ndi kuti ndizotsatira zake. Lamulo silimangobwera kuseri kwa lamulo kumakhala ndi kuti kulino chilango. One side of lamulo lijali limabwera ndithu kuwiri. Side yawo kundi lamulo osapanga izi. Side yawo kukapanga izi ndi kumana ndi zotere. Mwayiona imeneyo? Khani yake ndi imene ndikuti no apalamula mlandu ngati zili zoona ndikuti khoti likaweruze akaona zoti zikayenda motani kumeneko alandire chilango kapena mwina maka apite kundende kapena ngosalakwa amasulidwe khoti so ndi limene likanene. Komano mkulu amene iki tikumodziwa zonena kuti amayankhula kwambiri amene ndi samaopa kuyankhula kuyankhula koma penanso amadzaveka ngati waganyonso penanso choncho pena zaveke bwinobwino mayirodabwa zota kodi Bire kodi amayima pati lero li angathe kukhala apa ndikuyankhula zizi zote zabwino komano mawa mena atembenukiraso anthu omwewo sopenanso madabwa zota kodi ndakuyima pata nthawi ya kongelesi dzala panguti Bire akudya ndalama za kongelesi ndi anzake ntifaka kumatana opezekoti akuyankhula ndithu zosapotera MCP chani kenako apa abizuri wadumpiraso kuyamba kumayankhula apita mtali kapanga izi zabwino izi zabwino mpaka namba kumpanga feature pa program eja akuti dashboard eti yapa Luntha TV. Guys, ndikufuna ndingokupatsirani maaudios awa eti tikupasambeni I think kusogolo kunoku zimene zingatuluke zakhuza ndi mlandu wake koma mangofuna noto mkulu amene iyu I think mlandu usimafuka opanda moto
amayankhula ndi kuyankhula umapeza kuti mwina make mwina waphuluza kapena mwina amene mmatsatira maaudio ake kapena mavideo ake recently bozi nende simakonda kumpanga feature pano amene mmatsatira mwina make mwina mukudziwa kuti kaya anayankhulana ndi za nduna ndani kaya ndi nduna yanji imene amakandana nayo sinduziwa mwina ndi zimenezo. Koma what I want to say is Bire kummanga akweti yes akumane ndira muno komano anayamba kuibebetsa ruija dashboard ngati munayionera yapaluntha tati ndonera limodzi kuipatsa moto and I think ine ndaonera ndamuona penepo nairoti I think mkulu yuyu eti atati azibwera ndi tuma neutral chonchi atati asamabwere ngati kuti nomwena mwako atumidwa zakugwira ganyo angathe kumayankhula zinthu zoti zingathandize mwina mwake dziko lino. Kwagwira ndale wande kuti no accountable anabwera bwino kwambiri so we don't know koma that's the case teto nene limodzi dashboard yote akutero dashboard akutero kuti zikapitirira mboma aulula asati zikapitirira zinthu zikuchitika inu simunamveko kuti kwapedwa 128 billion mwaona kwa amene amangidwa amene ali mboma ya hotelo inu simunamveko kuti kwatula 13 billion imene yachoka ku water board kuti ati akagula kachimanga mukuzipa inu simunamvepo kuti kwabwera ma contract onena kuti anthu akapale akamate mapotiho 44 billion 171 billion echancha simunamvepo inu president atalesa contract ya ku MRA itatuluka ya security ma 5 billion ma 11 billion anthu takupakula pano anthu akamabwera ndikumakanena kuti zikapitirira mwina tingota kutengako ilo kupakula samusa awasati palamule akusamusa ndezimene inu boma lokomera aliyense silimakhala la chonchi limene zikuchitikazi sizimakhala za chonchi zimakhala ziyozona kuti ndalama iyambire ku bottom izipita koma ngati munthu mmodzi angapezeke kuti ati wagula malo a 8 kunena ati kwa anamiwa munena za anamiwa alina zonse munthu mmodzi minister wagula malo a 800 million maloka Bearland wagumulapo afuna apangepo ndalama zimene angalowese kuti amange pamene pozikhala zingati just a minister kusamusa mwaneve kusamusa inu yomede ifu ikufuna ndalama zingati kuti ipereke ngongole ziko lonse la Malawi ifuna ndalama zingati zochepa koma munthu mmodzi 800 million malo ndi akuti kuli wina kulumbazi wamanga nyumba manyumba 15 ndipo ali wina ku Blantyre akuti akumanga ndipo ali wina inu zikuvuta ziyezona kupita kwa chief executive kukamuuza kunena kuti ngati ufuna ukhale pa mpando mandipasa 11 million chief executive tukuta kuno ndikapezeka 11 million ndikupereka ndito kunena kuti namiwayu abweredi azichula maina chifukwa ine zatisangalatsa anamiwa naming and shaming sife komanso ndakuwuzani kuti corona uyu isamauza anthu pano zabodza chiwene chilungamo chiyende ngati madzi anamiwa andi zimene zizi zithandizira kuti a president aziziziwa chimene chikuchitika muna kuteka sakudziwa chifukwa kuteka kuti mwina even intelligence singapange chifukwa mwina intelligence yo ikapeza zimenezo ndiye kuti kumauzidwa kuti 1 billion yako ndi kuti kungochula mabilioni simungati palibe 1 million yako ndi palibe pena kutenga ma million so chinthu chatu choti watenga ku 8 billion 15 billion 128 billion ndio uzika mpasa munthu wina kuti khala chete 1 million zitheka ndekuli anthu kuti ngati mwina ngati zinthu sizikuyenda ineyo ndikadakhala ine kuti ndine advisor wa president Professor Arthur Peter Mutharika ndikadamuuza kuti reshuffle this cabinet